Le Saint-Esprit est esprit de joie. Et le Seigneur qui nous a choisis, qui nous a appelés là pour nous donner son esprit, est justement pour que nous soyons heureux. Gbɛ ɔ́ mɛ vɛ́ wǔ dín. Mɛ e ma tunwun Mawu ǎ lɛ́ɛ, nyɛ tunwun ɖě e jɛ ka nɔ nɔ gbɔn lɔ ǎ mɛ. Ceux qui ne connaissent pas Dieu, je ne sais pas comment ils vivent. Gbɛ ɔ́ syɛ́n mɛ. Bɔ nǔ e sín mɛ e sín akpá e dǒ nú mǐ ɔ́, é ná zɔn ali xá mǐ wɛ. Bɔ gbɛ ɔ́ ná dó bɔkun nú mǐ, bɔ awǎjijɛ ɔ́, é ná nɔ mǐ jí. Voilà 10 jours après l'Ascension, l'Église célèbre la Pentecôte. C'est justement ce que Jésus avait dit. Il dit à ses disciples de rester enfermés quelque part et d'attendre. Et il leur a fait une promesse précise. Il leur a dit : vous allez recevoir une force. Et ils ont attendu, et ce fut le début de l'Église. Ce fut la fondation de l'Église. Jezu ɔ́, é yi sɛ́xwé, bó ka ɖɔ nú deví tɔn lɛ́ɛ ɖɔ yě ní nɔ te, yě má wlí ali bó yi fí ɖěbǔ ó. Bɔ yě kpó nyɔ̌nu ɖalɔjí Maria kpán, yě ɖo yɛhwe xa wɛ bó xa yɛhwe nú azǎn 9. Azǎn 9 sín yɛhwe xixa nukɔntɔn ɔ́ ɖo Igleja mɛ ɔ́ nɛ́. Bɔ gbe nɛ́ gbe wɛ Pantekóti zán gbe ɔ́, Igleja ɔ́ jɔ. Hǔn, Igleja ɔ́ nɔ tɔn ɔ́, Yɛsinsɛn Pantekótu tɔn ɔ́ wɛ, bɔ Yɛ énɛ́ ɔ́ jɛ́n nɔ hɛn ɛ ɖó te, bónú é má nyí gbɛ̌ kplékplé ɖé kpowun ó, é má nyí syndicat gbɛ́ ɖé ó, é má nyí gouvernement gbɛ́ ɖé ó, é ní nyí Mawu sín gbɛ̌. Bɔ nǔ ɖokpó wɛ é ɖɔ nú yě. É ɖɔ: Mi nɔ te, bónú mi ná yí hlɔ̌nhlɔ́n, mi ná yí hlɔ̌nhlɔ́n. Hlɔ̌nhlɔ́n sín akpá wɛ é dó nú yě. Énɛ́ bɔ Pantekótu ɔ́, Yɛsinsɛn ɔ́ wá. Dans le Saint-Esprit, il y a plusieurs perfections. Le Saint-Esprit a plusieurs dimensions. Mais la dimension de la force, c'est la dimension précise que Jésus a donnée le jour de la Pentecôte, parce que ce n'est pas la première fois ni la dernière fois qu'ils vont recevoir le Saint-Esprit. Nous avons entendu dans l'Évangile, le jour de sa résurrection, il a déjà donné le Saint-Esprit. Mais la dimension de la force en vue du témoignage a été donnée précisément le jour de la Pentecôte. Alɔkpa gěgé wɛ Yɛsinsɛn nɔ zɔn bó nɔ wá mǐ jí. É nyí Yɛsinsɛn nǔgbó tɔn, é nyí Yɛsinsɛn fífá tɔn, é nyí Yɛsinsɛn e nɔ ɖɔ xó nú mɛ ɔ́, alɔkpa gěgé jí wɛ è nɔ zɔn. Amɔ̌, akpá e Jezu dó ɔ́, Hlɔ̌nhlɔ́n sín ninɔmɛ sín akpá wɛ é dó, é dó akpá ɖěvo ǎ. É ka tɛ nyí nukɔntɔn e apostolu lɛ́ɛ ɔ́, yě yí Yɛsinsɛn ɔ́ nɛ́ ǎ. Đěe é fɔ́n sín kú ɔ́, é ko fún funfún dó yě jí, bó ná yě acɛ ɖɔ yě ní sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ mɛ, bó ɖɔ nú yě ɖɔ mi yí Yɛsinsɛn. Yɛsinsɛn ɖě ná gbe nɛ́ gbé ɔ́ kpé ǎ é? É nyí mɔ̌ ǎ. Ninɔmɛ ɖě e é jló, bó nyí kúnnuɖetɔ́ sín hlɔ̌nhlɔ́n ɔ́ wɛ nyí Pantekótu tɔn. É wɛ mǐ nɔ yí ɖo confirmation mɛ, yɛsugbenámɛtɔ́ wɛ sɔ́ kɛ mɛ Yɛsinsɛn tɔn, bó nɔ sɔ́ mǐ sɔ́ dó bló kúnnuɖetɔ́ ná. Donc les perfections du Saint-Esprit sont multiples. Il a déjà, dans l'Évangile, donné le Saint-Esprit en vue du pardon des péchés. L'Esprit Saint, esprit de paix. L'Esprit Saint, esprit de vérité. L'Esprit Saint, esprit d'amour. Mais ce qu'il a proposé, ce qu'il a promis le jour de la Pentecôte, c'est justement l'Esprit Saint comme force. L'Esprit Saint comme force, ce n'est pas la première fois. Et ce n'est même pas Jésus de Nazareth qui l'a donné. C'est l'Esprit que le Père a commencé par donner au monde depuis la création. Quand l'Esprit planait sur les eaux, Dieu dit : que la lumière soit, et la lumière fut. Le même Esprit est donné aux prophètes, aux rois et aux prêtres dans l'histoire d'Israël comme force. Moïse ne peut pas libérer le peuple en Égypte devant le grand Pharaon sans la force de Dieu, sans la force du Saint-Esprit. Le grand prophète Ézéchiel, quand Dieu lui a montré le champ d'ossements desséchés et lui a dit : prophétise, il lui a dit : appelle l'esprit comme esprit des quatre vents. Et quand il a prophétisé et appelé l'esprit, ces ossements sont devenus une armée. C'est la force du Saint-Esprit. Le grand prophète Élisée, il a été tellement rempli de l'Esprit que quand il est mort, ses ossements se trouvant dans un tombeau, on passait là avec un cadavre. Et par inattention, le cadavre est tombé dans le tombeau du grand prophète Élisée et le cadavre s'est réveillé. Donc, le Saint-Esprit comme force a toujours accompagné le peuple d'Israël et est dans le monde, mais c'est Israël qui a l'Esprit Saint en héritage. Hǔn Yɛsinsɛn ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́nnɔ e nyí ɖɔ Jezu wɛ hɛn wá. Sín bǐbɛ́mɛ ɔ́, è ɖɔ Yɛsinsɛn ɔ́, é ɖo sin lɛ́ɛ jí bɔ Mawu kɛ nu ɔ́, é ɖó nǔ bǐ. Mɔyízi sin kplá togun Mawu tɔn, bó yí ɖo Falawɔ́ɔn sín alɔ mɛ, Yɛsinsɛn sín hlɔ̌nhlɔ́n mɛ vo ǎ. Abǐ nǔɖɔɖ'ayǐtɔ́ Ezekiɛ́li, ɖěe Mawu xlɛ́ kú hlǒkú, bɔ é ɖɔ ɖe gbe dó yě, bɔ é ylɔ́ Yɛsinsɛn, bɔ yě bǐ cí te bó húzú ahwan. Nɛ̌ è nɔ ylɔ́ ahwan ɔ́ ɖɔ? Armée ɔ́, comment on appelle ça encore? Et justement, le Saint-Esprit, Yɛsinsɛn ɔ́, wa wɛ ɖo Izlayɛ́li tomɛ, bó nyí xu bɔ Mawu nɔ ná togun tɔn. Jezu ɔ́, ɖě é wá ɔ́, nǔ e nyí Izlayɛ́li tɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, nyɔ̌ná e nyí Izlayɛ́li tɔn lɛ́ɛ bǐ, akpá e Mawu dó nú Izlayɛ́li ɔ́, Jezu hun akpá ɔ́ dó gbɛ ɔ́ jí bó ɖɔ mɛ bǐ wá yí. A xo aplo nú Jezu a? Étɛ́ bǐ mɛ pagán we élɔ́ lɛ́ɛ, bɔ a ɖo kpan wín ǎ din bɔ è wá ɖo Yɛsinsɛn sín xó ɖɔ nú we wɛ? Izlayɛ́li Mawu sín togun sín ajɔ wɛ nyí. Quand Jésus de Nazareth est venu, il a démocratisé, il a libéré, il a rendu public, il a donné à toutes les nations toutes les promesses faites par Dieu et tout ce que Dieu a fait en Israël, il l'a rendu public pour toutes les nations. C'est la chose la plus extraordinaire. Mǐ tɔ́n jɛ mɛ ɔ́, mǐ ná gbɔn kú má dó nú Mawu ǎ. Xwe nabí wɛ Mawu sɔ́ bó dó sɔ́ nǔ nú togun tɔn, bɔ mǐdɛɛ wá mɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ yí vɔ̌nu. Alɔ yɛhwesin gbɔn ǎ, è ɖɔ a húzú Mawu ví bɔ xó fó. Togun Mawu tɔn ɔ́, togun mímɛ́ wɛ, bɔ é wá sɔ́ mǐ sɔ́ cá kpódó togun ɔ́ kpó. Ce que Jésus a donné ou a dit de nouveauté dans le Saint-Esprit, c'est justement qu'il nous a dit que le Saint-Esprit est une personne, qui peut dire le je personnel. Il dit : détachez-moi Paul et Silas. Il parle en moi. Avant, il n'était pas connu comme personne, il était connu comme une force. Hǔn Yɛsinsɛn Mawu tɔn ɔ́ ɖo akɔjijɛ xóxó ɔ́ mɛ ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n wɛ é nyí. Jezu wá ɖɔ é kún nyí hlɔ̌nhlɔ́n kɛ́ɖɛ́ ó, mɛ wɛ é nyí ɖo Mawu mɛ, bó nyí mɛ atɔngɔ́ ɔ́ ɖo Mawu mɛ. Bɔ Yɛsinsɛn ɔ́ kɛ nu ɔ́, é nɔ ɖɔ mi bló lě nú mì. Yɛsinsɛn ɔ́ nɔ kɛ nu ɖ'ayǐ bó nɔ ɖɔ mi bló lě nú mì ǎ. Hlɔ̌nhlɔ́n wɛ nyí bɔ Mawu nɔ sɛ́ dó. Hǔn nǔ ɖaxó ɖě Jezu wá flín bó wá ɖɔ nú mǐ ɔ́ nɛ́, é ɖɔ Yɛsinsɛn ɔ́, é hɛn ɔ́ ná nyí xɔ́ntɔn towe bɔ hwɛ kpó é kpó ná ɖɔ xó, bɔ é ná yí gbe nú we. É nyí hlɔ̌nhlɔ́n ɖé kpowun ɖo Mawu mɛ ǎ. Nǔ ɖaxó wɛ énɛ́ ɔ́ nyí. Ɛɛn, Jezu ɔ́, é tunwun ɖɔ mɛ jí mǐ ɖo hlɔ̌nhlɔ́n sín hudó mɛ. Mǐ ma mɔ hlɔ̌nhlɔ́n ǎ ɔ́, mǐ sixú kpé nǔ ɖěbǔ wú ǎ. Jésus sait que nous avons besoin de la force d'en haut. Má nyí mɔ̌ ǎ, tɔ́cyɔvǐ nɔcyɔvǐ ɖɔhun jɛ́n mǐ ná cí. Quand lui-même est venu dans le monde, le diable lui a dit : jeune homme, suis-moi. Et il lui a montré toutes les nations de la terre en lui disant : cela m'appartient. Quand il disait ça, vous croyez qu'il n'y avait pas kpanwin en dedans ? Jezu ɔ́ nɔ só ɔ́ jí dɔ̌n bó kpɔ́n káká kpanwin ɖíe ɖo fí lě e mɛ, bó mɔ sɛ́ dó. Parce qu'il y a déjà une force en place avant qu'il n'arrive. Hlɔ̌nhlɔ́n ɖé ko ɖo ayǐ ɔ́ jí cóbɔ Jezu wá. Bɔ awǒvi ɔ́ ɖɔ a wǎ, wǎ mǐ ma xlɛ́ nǔ we. Kpɔ́n to lɛ́ɛ bǐ, a ɖo kpínkpɔ́n wɛ hǔn tunwun ɖɔ ce wɛ nyí. Adigbannɔ, nǔvúɖótɔ́, axɔ́súxó, ajotɔ́. Mɛ e ɖó to ɔ́, mɛ e ɖó gbɛ ɔ́, hwɛ ɖɔ n'i ɖɔ mɛ jí élɔ́ lɛ́ɛ bǐ nyí émítɔn. Bɔ un ɖɔ é ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɔ́, kpanwin ɖ'é mɛ hwenɛ́nu. Hlɔ̌nhlɔ́n ɖo to ɔ́ mɛ ǎ wɛ mi vɛdó a? Nyɛ tunwun ɖɔ hlɔ̌nhlɔ́n ɖo to ɔ́ mɛ ganjí có wá. Hlɔ̌nhlɔ́n ɖé ɖo ayǐkúngban ɔ́ jí cóbɔ Jezu wá. É wɛ Jezu ɖésú ylɔ́ ɛ ɖɔ axɔ́sú gbɛ ɔ́ tɔn. Jésus lui-même l'a appelé le prince de ce monde. É ko ɖo axɔ́sú ɖu wɛ có éyɛ́ wá. Má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, é ná dó ya n'i sɔ mɔ̌ ǎ. Énɛ́. Hǔn é tunwun ɖɔ mɛ jí mǐ má mɔ hlɔ̌nhlɔ́n ǎ ɔ́, mǐ sixú bló nǔɖé ǎ. È nǎ hɛn nǔ gblé dó wǔ nú mi. Mɛ ɖěbǔ sixú glá bó ɖɔ Mawuxó ǎ. É kpɛ́n kpɔ́n. Đěe hlɔ̌nhlɔ́n sukpɔ́ ɖe ɖo gbɛ towe mɛ ɔ́, mɛ wɛ a nǎ ɖɔ Mawuxó ɔ́ gbɔn. Má ma awǒvi ɔ́ ná hu we. È nɔ sɔ́ sɔ́ da ayihún ná ǎ. È nɔ sɔ́ ɛ sɔ́ da ayihún ná ǎ mɛ. Jezu ɔ́ tunwun ɖɔ hlɔ̌nhlɔ́n hu dó mì, bɔ mɛ ɖě ylɔ́ ɖɔ axɔ́sú gbɛ ɔ́ tɔn ɔ́, é nɔ se gbe ɖěvo zɛ hlɔ̌nhlɔ́n sín gbe wú ǎ mɛ. A ma ɖó hlɔ̌nhlɔ́n, é ná gbídí we. Le diable ne comprend aucun autre langage. Le prince de ce monde ne comprend aucun autre langage que le langage de la force. A se wěma, wěma towe tɛ, é wa nǔ ɖěbǔ ǎ. Jezu ɔ́ tunwun ɖɔ mǐ ma ɖó hlɔ̌nhlɔ́n Mawu tɔn ǎ ɔ́, mǐ sixú wa Mawu zɔ́ ɔ́ ǎ. Il sait. Un jour, quand j'étais à Ina, je donnais ce témoignage à l'église. Et c'était parce qu'un berger était en train de prêcher sur le Saint-Esprit comme force. Je suis arrivé et j'ai dit, le Saint-Esprit est une force. Et je donnais un témoignage où j'étais à Paris, à Sainte-Geneviève, un 31 décembre pour l'effusion du Saint-Esprit à un groupe. Et je disais, avant l'effusion, on s'est mis en cercle et on était en train de prier et de se préparer. Voilà qu'une jeune fille entre dans la sacristie où on se préparait et on était en cercle et elle est entrée dans le cercle pour passer de l'autre côté. Et quand elle arrive au milieu du cercle, elle s'est mise à tourbillonner, tourbillonner, tourbillonner en disant : Arrêtez-moi, aidez-moi, parce que la force était là. À un certain moment, elle est tombée. Et quand je rendais ce témoignage, à un certain moment, moi-même, je me suis senti soulevé et projeté. Celle qui était en train de traduire est tombée. Et les gens ont dit : Non, non, mon père, ça va, on a compris. C'est pourquoi quand je voulais dire, j'ai vite tenu le truc ici. Maintenant, mon père était prêt là. Hǔn ɖɔ mɛ jí, un ɖo tínmɛ nú mɛ wɛ ɖɔ Yɛsinsɛn ɔ́ hlɔ̌nhlɔ́n wɛ. Bɔ un ná kpɔ́n d'é wú ɖe un ɖɔ ɖo yovó tomɛ bó ɖo Yɛsinsɛn ná ylɔ́ dó mɛ lɛ́ɛ jí wɛ bó ná xa yɛhwe xá yě. Bɔ mǐ kplé bó ɖo nǔ sɔ́ wɛ kpowun ɔ́, nyɔ̌nuví ɖé byɔ́ xɔ sá, bó gbɔn tɛ́ntin mǐtɔn. Ée é jɛ tɛ́ntin ɔ́, é jɛ lǐlɛ́ lílɛ́ jí, bó nɔ lílɛ́, bó nɔ ɖɔ: Mi dó alɔ mì, mi dó alɔ mì, mi dó alɔ mì kpowun ɔ́, é dín jɛ ayǐ. Bɔ ɖěe un ɖo xó énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́, é jɛ fí ɖé kpowun ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n Yɛsinsɛn tɔn syɛ́n káká bɔ nyɛ ɖésú un dín jɛ ayǐ. Bɔ mɛ e ɖo xó ɔ́ tínmɛ wɛ dó baɖiba mɛ ɖésú jɛ ayǐ, bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖɔ: Éeǒ, é ko kpe, é ko kpe, mon père, mǐ ko mɔ nǔ jɛ mɛ. Hǔn Yɛsinsɛn ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n wɛ nyí. Abǐ hlɔ̌nhlɔ́n tɔn ɖě sín akpá e dǒ nú mǐ ɔ́ wɛ nɔ ná mǐ acɛ bɔ mǐ nɔ nyí kúnnuɖetɔ́. Jɛ tagba bǐ bó ba hlɔ̌nhlɔ́n énɛ́ ɔ́, má ma sixú ɖe kúnnu ɖěbǔ nú Jezu ǎ. A sixú ɖe kúnnu nú Jezu ǎ. Jezu ɖɔ nú deví tɔn lɛ́ɛ ɖɔ: Mi ná gbɔ azɔn nú mɛ, mi ná ɖe gbe dó só, bɔ só ná sɛ tɛn. Mi ná dó nǔjíwǔ gěgé sin. Nɛ̌ è nǎ sixú bló nǔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ gbɔn? ɖo Yɛsinsɛn hlɔ́nhlɔ́n mɛ vo. Le Seigneur Jésus a dit à ses disciples : Vous allez faire des miracles, ordonner aux montagnes de se déplacer. Mais ce n'est pas possible selon la nature humaine. Quand je revenais la dernière fois du voyage, une dame est venue de la France avec ses fils. Je les ai reçus et nous avons célébré la messe ensemble. On a prié. La dame avait une canne à la main. À un certain moment de la prière, elle jette la canne, elle saute. Je dis : ah, le Saint-Esprit, il est fort, hein. Et puis c'est une vieille. Et elle me laisse la canne et elle va en France. Et elle m'appelle et sa fille me dit : maman est à l'hôpital. J'ai dit : ah bon, elle est à l'hôpital, c'est à cause du pied ? La fille me dit : non, c'est à cause de ses oreilles. Parce que là, oh, Saint-Esprit, il dit, bon, il dit, kan ya. Hǔn nyɔ̌nu ɖé gosín yovótomɛ kpódó vǐ tɔn lɛ́ɛ kpó, Français yovótomɛ wɛ, bɔ mǐ bló amǐsa bó xa yɛhwe. Yɛhwe ɔ́ xa mǐ ɖe kpowun ɔ́, mǎmá ɔ́, é lɔ́n yi jǐ, a nǎ ɖɔ ɖyɔ̌vǐ wɛ é húzú, bó sɔ́ kpo tɔn nyi gbě, bó ɖɔ afɔ ce gbɔ, bó jó kpo ɔ́ dó nú mì, bó lɛ́ kɔ yi to tɔn mɛ. Bɔ è ylɔ́ mì gbe ɖokpó bɔ é ɖɔ mǎmá ɔ́ ɖo dotóxwé, bɔ ɖɔ a, afɔ wú wɛ é ko lɛ́ lɛ́ kɔ yi dotóxwé ǎ cé? É ɖɔ éeǒ, otó sín azɔn ɖé jɛ wɛ é ɖe ɔ́ wɛ zɔ́n. Le Saint-Esprit nous rappelle que Jésus n'est pas dans l'histoire. Nous ne faisons pas de l'archéologie. É nyí hwenuxó ɖé ɖɔ wɛ mǐ ɖe ǎ. Yɛsinsɛn ɔ́, é wɛ nɔ zɔ́n bɔ Jezu ɖo gbɛ.